オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセ提供、フランス365最新ニュースへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬雄介です。本日もフランス365のフランス最新ニュースの時間が参りました。この番組ではアンサンブルアンフランセが運営するフランス情報サイトフランス365に掲載された最新ニュースの中から厳選した一件をお伝えしておりますが、本日はヌテラなど値上げ、ダンピングの取り締まり基準を厳格化について、日本語とフランス語を交えて詳しくご紹介します。どうぞ最後までお聞きください。フランス365フランス最新ニュースは、日本最大手のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。それではここから、ヌテラなど値上げ、ダンピングの取り締まり基準を厳格化についてご紹介いたします。2月1日金曜日より、フランスで食品法が改正され、ヌテラやコカ・コーラなどの食品の市場取引価格が 10% 引き上げられることが農業・食料省より発表されました。改正に伴い、消費者にわたる食品も値上がりします。値上げ率は販売店や地域によって異なりますが、平均して 1.3% との概算が発表されています。フランスにおけるダンピング取り締まり。フランスの食品法は、健全な市場取引を実現するためにダンピング、不当廉売の基準価格を規定しています。フランスでは現在、仕入れ値より 10% 以上高い定価をつけることが食品法で定められています。すなわち、1ユーロで仕入れた商品を、小売業者は 1.10 ユーロ以上の値段で売らなければなりません。値上げの対象となる商品。法改正により、値上げの対象となるのは、スーパーマーケットで売られている500から800点ほどの食品です。特に大企業が製造販売するコカ・コーラ、クリームチーズのカプリス・デ・デュー、ヘーゼルナッツ風味のチョコレートスプレッド、ヌテラなどが値上げされます。これらの商品は従来、消費者心理をつかむために特売価格の対象になることが多かった商品です。パリ周辺地域においては、750グラムのヌテラの値段がこれまでの平均 4.05 ユーロからおよそ 4.39 ユーロに値上がりすると予測されています。製造者にとって適切な取引を。法改正の目的は、食品をより適正な価格で取引することです。背景には、農産物や水産物の製造者がしばしば期待を下回る利益しか得られていないことを、フランス政府が問題視していたという事実がありました。しかし、値上げによって消費者からの値下げ要求も逆に高まり、農業全体の営業利益が下がることで、製造元にも悪影響が及ぶのではないかという見方もあります。消費者への影響。大手スーパーマーケットのルクレールは、昨年末に法案が審議された際、値上げには反対の意見を示しました。消費者の購買意欲が下がることを懸念したためです。ルクレールや同じく大手スーパーマーケットのインターマルシェでは、自社製品の値下げを行ったり、ダンピング法の対象になっていない生活用品の値下げを行うなどして、今回の法改正に対応する予定です。では、ただいまご紹介した内容を、アンサンブル講師
セバスチャン先生にフランス語でまとめていただきました。なお、セバスチャン先生がご紹介するフランス語原文は、フランス365ホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。それではお聞きください。Hausse des prix du Nutella relève du seuil de revente à perte. Selon le ministère de l'Agriculture et de l'Alimentation, vendredi 1er février, la loi Alimentation a été mise en place en France, provoquant une hausse allant jusqu'à 10% du prix de marché d'aliments tels que Nutella et Coca-Cola. Avec cette nouvelle loi, les produits proposés aux consommateurs voient aussi leur prix augmenter. L'augmentation des prix varie selon le détaillant et la région, mais elle est en moyenne d'environ 1,3%. France, contrôle de la marge. Afin de réaliser des transactions saines sur le marché, la loi alimentation régule le seuil de revente à la perte, autrement dit la marge, c'est-à-dire la limite du prix minimum pour ne pas faire de la concurrence déloyale. Désormais, en France, pour les aliments, le prix de revente doit être supérieur de 10% ou plus au prix d'achat. En d'autres termes, les détaillants doivent vendre des articles achetés à 1 euro au prix de 1,10€ ou plus. Les produits concernés entre 500 et 800 produits de supermarché sont concernés par cette hausse de prix. On retrouve en particulier des produits de grandes entreprises telles que Coca-Cola, le fromage à la crème Caprice des Dieux, le chocolat fondant au goût de noisette Nutella, etc. Ces produits avaient jusqu'à présent souvent des prix promotionnels afin de séduire les consommateurs. Aux alentours de Paris, le prix de 750 grammes de Nutella devrait passer de 4,05 € en moyenne à environ 4,39 €. Une transaction appropriée pour les producteurs. L'objectif de cette loi est d'échanger des aliments à des prix plus raisonnables. En arrière-plan, l'État espère que cela pourra ainsi mieux rémunérer les producteurs issus de toutes les filières agricoles et de la pêche, fréquemment rémunérés en dessous
de leur prix de revient. Cependant, certains pensent aussi que les augmentations de prix augmenteront la demande de réduction de prix de la part des consommateurs et que le bénéfice d'exploitation de l'agriculture dans son ensemble sera réduit, nuisant ainsi à la fabrication. Impact sur les consommateurs. Lorsque le projet de cette loi a été examiné à la fin de l'année dernière, Leclerc, un grand supermarché, s'est opposé à cette augmentation. Il craignait que la volonté d'achat des consommateurs ne diminue. Chez Leclerc et également le grand supermarché Intermarché, pour faire face à cette loi, il est prévu de baisser les prix des produits de leur propre marque de distributeurs ainsi que des articles ménagers qui ne sont pas concernés par la nouvelle loi. Sébastien 先生、ありがとうございました。商品を販売する側は、消費者の値下げ要求に応えるだけでなく、製造者の適正な利益も尊重する必要がありますよね。それにしても、ヌテラ、フランスでは相当人気があるようですね。どんな味がするのか気になってしまいました。さて、本日の配信はいかがでしたでしょうか。番組を聞いて、もっとフランス語に興味を持った、フランス語を勉強したいと思われた方は、オンラインフランス語学校アンサンブル・アン・フランセをご検討ください。アンサンブルでは、経験豊富な講師が常に45名以上在籍しています。マンツーマンのフランス語会話レッスンが1回1500円から、パソコンとインターネットがあれば365日世界中どこでも受講できます。アンサンブルの講師は日本語、英語が堪能な方も多数在籍しているので入門者でも安心です。試験対策、留学準備などもサポートしていますので全レベルの生徒様に幅広く対応しています。さらに会員の方にはマンツーマンレッスンだけでなく無料のグループレッスンにご参加いただけます。レッスン内容はディクテ教科、発音教科、そして会話教科という3種類のグループレッスンをご用意しており、いずれも無料で受講できます。ネイティブスピーカーに通じる本物の生きたフランス語を短期間で身につけたい方はぜひアンサンブルアンフランセの無料体験レッスンをご受講ください。あなたのご受講を講師、スタッフ一同心よりお待ちしています。この番組は毎週週末から週始めをめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。またオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセは毎週金曜日をめどにフランス語学習をメインテーマにしている番組アラカフェットも配信しています。週の初めはフランス365でフランスの最新ニュースを、週末はアラカフェットでフランス語学習をお楽しみください。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てにお名前、フランス365を聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントします。
たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆さん、また次回の配信でお会いしましょう。